Gudde Mëtteg Nathalie, wéi geet et dir? Moie Marc, mir geet et tiptop, an dir? Mir geet et och gutt. Vu wou kënns du, Nathalie? Ech kommen aus Italien. Bass du Italienerin? Jo, ech sinn Italienerin. A wat fir eng Nationalitéit hues du? Ech si Lëtzebuerger. Ah, da schwätz du jo vill Sproochen. Jo, ech schwätze Lëtzebuergesch, Däitsch, Franséisch an Englesch. Wat fir Sprooche schwätz du? Ech schwätzen Italienesch a Lëtzebuergesch. Schwätz du och Spuenesch? Nee, ech schwätze kee Spuenesch, mee ech schwätzen e bësse Franséisch. Wat fir eng Sprooch léiers du elo? Ech léieren Englesch. An du? Léiers du Italienesch? Nee, ech léiere keen Italienesch, ech léiere Chineesesch. Oh super! Vill Spaass! Merci, dir och!